Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó everybody? Acá gorí bekkún bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára page number 39 yián toriya. Read mani foró. Eçé hoóin tuáñra sóbir mazé mone dekór, eggúa kuñir duñrar, eggúa fulic icára gorér, eggúa añcér. Eçé tuáñra sóbittú sailé badiré ne. The man is running, manúiccúa duñrer, after the dog, kuñirgór fisé. The man is shouting, manúiccúaye uzor der, at the dog, kuñirgór ikká. The policeman is pointing, fuliccúaye icára gorér, at the dog, kuñirgór ikká. The woman is looking, maiyafuawáye sai táikke, at the dog, kuñirgór ikká. The girl is smiling, zerfuawáye añcér, at the man, manúiccúar ikká. Yián mani manúiccúar ikká saiyóre añcér duwa, kuñiror fisé fisé duñrer duwa. The boy is laughing, fuawá khéth-khéth mari añcér, at the man, manúiccúar ikká. Manúiccúar ikká saiyóre khéth-khéth mari añcér. Smile hoóde muk gali háñcon, laughing hoóde khéth-khéth mari háñcon. Read mani foró. Yiánor gom gorí yad rakíba, aijja háila sobok mazé yián fura gorá foribó, ar kessú fura gorá foittó no. What do we walk with? Añára ki loiyóre háñçi? Añára ki loiyóre háñçi? Sual goijjé duwa. Juab dedde, we walk with our legs. Añára háñçi de añárar théng loiyóre. What do we hold things with? Añára ki loiyóre cis bísore dóri táki? Hold things mani cis bísore dóri tákon. We hold things, añára cis bísore dóri táki, with our hands, añárar át loiyóre. What do we touch things with? Añára ki loiyóre cis bís ókkolóre súi? Touch mani súon, things mani cis bís. Añára ki loiyóre cis bís ókkolóre súi? We touch things, añára cis ókkolóre súi de, with our fingers, añárar oñl loi. What do we hear with? Añára ki loiyóre fúni? Hear mani fúnon. We hear, añára fúni, with our ears, añárar han loi. What do we see with? Añára ki loiyóre dekí? See mani dekón. We see, añára dekí, with our eyes, añárar sók loiyóre. What do we write with? Añára ki loiyóre lekí? We write, añára lekí, with our pens, añárar holom loi. What do we measure with? Measure mani mafon, honokkán cis mafon eriya. What do we measure with? Añára ki loiyóre mafi? We measure, añára mafi de, with our rulers, añárar fitkaim loiyóre. What do we brush our teeth with? Brush mani dholon, our teeth mani añárar dat. What do we brush our teeth with? Añára, mani añára añárar datoré ki loiyóre dholi? Tóile we brush, añára dholi, our teeth, añárar datoré, with a toothbrush, ekkán toothbrush loiyóre, ziyán añára dat mazi duwa, yián loiyóre eriya. What do we wash with? Añára ki loiyóre dui? Wash mani duwon. We wash, añára dui, with soap, sabon loi, and water, ar faní loiyóre. What do we eat with? Añára ki loiyóre hái? Eat mani hoón. Tóile we eat, añára hái, with our mouths, añárar gal loi. Mouths hoó gal. What do we talk with? Añára ki loiyóre hotá hoi? Talk mani hotá hoón. We talk, añára hotá hoi, with our tongues, añárar zil loi. Tongues foriba ibáre, tongues mani zil. Añára hotá hoi añárar zil loi. Zillán bon gorí soó na, tuáñra hotá hoi faro né soó sai. Zará honna faror ítara. What do we draw with? Añára ki loiyóre art gorí, ki loiyóre tuli? Nokcá tokcá giya gorí diya tulí diwa, but, garí, gór, tor, maincé ódin giya habosor mazé no tulé niya, ibáre hoóde draw. Tóile añára ki loiyóre nokcá tuli? Tóile we draw, añára nokcá tuli de, with our pencils, añárar let pencil loi. Let pencil loi no nokcá tulé de, tóile hoódde. Tó acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.